Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen anda ad d-nawi tikkelt akini kra isallen i d-yerra lwelha-nneɣ di la presse, di la presse sportive, ladɣa Le Buteur akked Compétition. Rran-d lwelha-nneɣ axaṭer d ayen yeɛnan cwiya, ça sort un peu de l'ordinaire. Tamezwarut, ad d-nini kan Compétition yexdem-d ass-akini un document intéressant, ad t-jemɛen même ineɣmasen, ad t-jemɛen comme référence, c'est-à-dire c'est un document anda i d-yewwi ɣef imyuraren ilemẓiyen i d-tewwi aseggas akini la JSK, i d-engagé. Donc tefka-yasen-id une note akkit, tesmekta-ten-id, tesmekta-d ismawen-nsen, tesmekta-d d acu i xedmen, s ad d-kkan, ad d-uqmen. C'est intéressant ad twalim Compétition ama i PDF, neɣ ad d-taɣem le journal akini. Tesmekta-d Remḍan Ɛebdellaṭif, 19 n lesna, Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib Saɛid, 23 iseggasen di leɛmer-is, Arfi Ḥudayda, 19 iseggasen di leɛmer-is, Ḥedduc Lyas Faysal, 22 iseggasen di leɛmer-is, Kerrum Aḥmed, 20 iseggasen di leɛmer-is, Ccixi Ɛebdelmumen yeqqaren, c'est un très bon joueur, 24 iseggasen di leɛmer-is, Ɛagib Yuba, neɣ Juba, donc diɣenni 24 iseggasen di leɛmer-is, rnu ar wikini Crif Muḥemmed akked Ɛmer Buǧellal. Texdem-d un document spécial i d-texdem Compétition. C'est intéressant ad twalim. Bon, neskanay ara, ad neskanay, neskanay mebɛid. Llan wid i nettdewwix s la caméra nuqem, u diɣenni ilaq ad d-nefk kan l'essentiel i la revue de presse, bac ad d-tebɛem ɣef wayakini. Donc, waki d-yerran lwelha-nneɣ i Compétition, wwin-d ɣef wayen nniḍen, wwin-d, bien sûr, ɣef la JSK ara yerzun ɣer Mustɣanem bac ad texdem le deuxième stage-ines. Imi ara d-nerr ɣef le stage diɣenni, ula d le CRB yeqqel ar les entraînements uqbel lweqt. Eh oui, yeqqel uqbel lweqt di lɣaba n Bucawi, akked diɣenni l'école supérieure, qqaren-as l'école supérieure de l'hôtellerie et de restauration, dima di Lezzayer Tamaneɣt, qqlen ar les entraînements uqbel lweqt. Eh oui, est-ce que tura la Ligue de football professionnel, est-ce que ad d-tessufeɣ ulɣu akken t-id-tessufeɣ ɣef la JSK, xas ur d-tudir ara isem-is, est-ce que neɣ ad tessusem, ad testaɣ da akken qqaren, donc c'est le fait accompli, u diɣenni ulac fell-as, qqlen tura, question de jour ou de demi-heure, c'est la même chose. Donc akkagi, CRB teqqel, ula d Le Buteur, il a noté ça, ula d nutni wwin-d ɣef wayakini, donc tuɣalin le CRB terra-d lwelha diɣenni, bla ccek, imi ahat llant trebbuyaɛ i yeqqlen, mais discrètement, u bla ma annoncent-id, bla ma ddan-d deg iǧurnanen. Donc, d wakini i d-yerran lwelha pour la JSK, Zelfani, Fexri, Derraji, Ṭubal akked Duvernay, atnad ḥeṣlen kul yiwen deg umkan-is, wa i Libya, wa i Tunes, wa i Fransa, mazal ur d-ttuɣalen ara alamma yefteḥ igenni bac ara d-uɣalen imahat ar dakini. Wwin diɣenni ɣef l'appel i yexdem la direction n la JSK ɣer la commission de recours, la FAF. Donc wwin diɣenni fell-as, c'est une annonce ɛla kulli ḥal, tt-id-fkan kan. D wakini i d l'essentiel n wass-akini i d-nwala di la presse ass-akini. Le document-akini, c'est intéressant, i d-texdem Compétition. Zemreɣ ad wen-t-id-sekneɣ kan akka, mebɛid imahat. Voilà, voilà, document, les recrues sous la coupe. Akka i d-tewwi. C'est intéressant ad tjemɛem ula d kunwi, ad twalim. Nekk, personnellement, ad t-jemɛeɣ, Ticki bɣiɣ ad d-mmektiɣ les nouveaux joueurs i d-tewwi la JSK, ad xeẓreɣ ɣer la page akini, la page 4 de compétition de l'édition akini n 16 septembre 2020. Intéressant, voilà un travail journalistique intéressant, utile, i d-yexdem Mass Muḥend B. Voilà, c'est un vrai travail d'information. Voilà ce qui manque peut-être à la presse, c'est le travail d'information, voilà, de présentation, d wakini i d ṣṣeḥ. Compétition, uɣalen-d ɣer le communiqué-nni i d-tessufeɣ la JSK, neɣ ulɣu-nni i d-tessufeɣ la JSK ɣef Medwar, avec le titre akini, la JSK charge Medwar, akka d-tettwalim dakini. Donc, wwin-d ɣef wayakini, ula d nutni wwin-d ɣef la reprise n CRB di tewriqt akini, donc la page 9, wwin-d ula d nutni CRB atan tuɣal ɣer la compétition. Donc, voilà, d acu ara s-yeḍrun tura i CRB, est-ce que ad as-xedmen un communiqué, est-ce que ad tt-xeṭṭin neɣ xaṭi? Voilà, d wakini i d l'essentiel i d-walaɣ. Il y a kan un problème, tirebbuyaɛ akk sɛant-tt, c'est incroyable amek ileḥḥu lfutbol di tmurt-nneɣ. Tirebbuyaɛ akk sɛant-tt. Ad testenyi un contrat avec un joueur, tarbaɛt ad testenyi un contrat avec un joueur, mbeɛd ad teqqim d agguren ad ttemyernan, ur ten-tettxelliṣ ara, umbeɛd ad tellibiri, ad tesnigusi bac ad s-tessenqes. C'est pas normal, c'est normalement, tewwiḍ-d un joueur, theggiḍ-as-id ṣṣalir-ines, temsefhameḍ yis-s, theggiḍ idrimen-is i s ara txellṣeḍ. Mkul ccher ad as-txellṣeḍ, men ɣir les sanctions, ad s-tekkseḍ deg-s kra neɣ ayennat, ayen yexdem, yenneɛtab, temsefhameḍ yid-s, un contrat est un contrat, ad txellṣeḍ, mačči umbeɛd ad tettqellibeḍ ansi ara d-tawiḍ, ad tesnigusiḍ, ma k-isemmeḥ le joueur-nni le salaire, da ad teslemɛeḍ avec un très haut salaire, un très gros salaire, da ad s-tiniḍ semmeḥ tura i kra les salaires, normalement. Men ɣir tamsalt-agi n Covid, c'est vrai, la période-agi anda tirebbuyaɛ, tikebbaniyin xuṣṣent deg idrimen, ayen nniḍen, normalement, il faut passer à la caisse. Donc, amer d lebɣi, c'est comme ça. Voilà, kan qqaren akkenni, win yebɣan tafwaṭ, ad yezlu taɣaṭ, lmeɛna-s s teqbaylit, ma nenna-t-id s trumit, on fait pas d'omelette sans casser des œufs. Ad d-tawiḍ des joueurs intéressants, et cetera. Eh ben, il faut casser la tirelire, ma tuḥwaǧeḍ joueur-nni, umbeɛd mačči ad as-teqqareḍ ur k-ttxelliṣeɣ ara, neɣ semḥeɣ salaire, semḥeɣ akka, neɣ ma ulac ad k-xedmeɣ akka. Non, il faut que ça cesse. Normalement, ce qui est bien, c'est que la commission de recours des litiges tferru-tt-id directement, u diɣen la FIFA tezzi ɣef temsalt-akini, lḥeqq n umyurar ad yaweḍ, ad iɛeddi mebla ayennat, mebla teḥlal, d lḥeqq-is ad yettwaxelleṣ, axaṭer ilaq ad teẓrem belli amyurar d netta i yettneɛtaben aṭas di la réalité. Nwala-ten nekkni dakini, ama d wid n JSK, ama d wid nniḍen, nwala-ten amek i ttneɛtaben, yuɛer, d yiwen n leqdic meqqren, ɛlayen, il mérite, il mérite, u diɣen ssekcamen timura n ddunit anda qeɛdent tlufa, ssekcamen-d mliḥ idrimen, ayen i sen-ttaken rebbḥen-t-id, sserbaḥen tarbaɛt-nsen, sserbaḥen timura-nsen. Ils organisent un très grand spectacle, le spectacle-nni aṭas i ikeččmen ɣur-s, aṭas i yettxelliṣen idrimen, u ssekcamen-d, donc, u diɣen les joueurs, la carrière-nsen, elle est vraiment limitée, ma aṭas 10 snin, umbeɛd l'intérêt ad yettṣubbu, voilà, hein. Donc, ilaq les équipes, neɣ les clubs, ilaq ad sheggin iman-nsen, ad ttxelliṣen mkul aggur, ad xellṣen ajewwur, ḥaca Ma yella wayen i yeɣleḍ, ad t-sanctionnin, ad s-kksen d idrimen, c'est tout. Mais le reste, ilaq ad yettwaxelleṣ, ad yawi idrimen-is akken ilaq. U nettwali tura dakini acḥal n trebbuyaɛ sɛant aɣbel akini, ansi ara d-kkent idrimen bac ad xellṣent les joueurs ara libérint, ad d-rnunt wiyiḍ diɣenni. C'est incroyable comment ça se passe le football national. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ, donc, d tagi d la revue de presse, parce que akini, bla ma sekren-d akk les pages de net, présenter-awen-id l'essentiel i d-ɣriɣ di Le Buteur akked Compétition. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.